Up, strike. Up, strike. Sambar juga di sana. Up, strike lagi. Up, strike. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Hari ini saya mancing lagi. Targetnya kali ini bukan hampala, tapi kita cari ikan gabus. Spotnya pun udah banjir, cari hampala udah susah. Nah, air meluap. Spotnya banjir-banjiran. Oke. Oke, Mas Bro, doakan aja siapa tahu ada yang landet. Perdana, alhamdulillah. Ya Allah, perutnya gendutnya. Banyak makan ya. Oke, lanjut. Strike Mas Bro, strike kedua, lumayan lah. Oke, mantap. Ini Mas Bro, makan ditelan coproknya. Nah, lumayan size nya, bisa untuk buka puasa nanti. Oke, ikuti aja terus. Oke, pindah spot lagi kita Mas Bro. Spotnya melimpas jalannya, padahal jarang sampai melimpas gini. Tiba-tiba banjir besar kayak gini. Ya Allah, kocolan. Backlist. Nyambre bu kepi wae. Ora tenanan.
Up, strike. Strike Mas Bro, strike lagi. Strike yang ke-12. Yang lain banyak nggak kena video. Size-nya lumayan lah. Strike one case. Lumayan. Oke, kita coba lagi. Backless. Sambar juga. Lagi. Wih. Lagi Mas Bro. Alhamdulillah. Agak lumayan ini size-nya. Ikan di sana. Ditelan lagi nih. Siapanya? Udah kenyang sih, nyamber juga deh. Nggak ada yang mengejar. Nggak kena. Kecil. Tuh. Kecolan. Wah, buat terbangkan ke darat. Wow. Soproknya memang killer nih. Mantap. Alhamdulillah Mas Bro. Sebentar lagi udah mau buka puasa.
Nah, ini hasilnya pun lumayan juga nih, alhamdulillah dapat 12 ekor. Sengaja ikannya nggak dirilis karena susah Mas Bro, kalau dirilis pun sayang, soalnya banyak strummer, banyak illegal fishing. Makanya membawa pulang aja, nanti paling dipanggang lah, panggang di rumah untuk buka puasa. Oke, jika suka dengan video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar saya makin kreatif lagi Mas Bro. Oke, salam setrek dari Riau.